Жьы. Жьы. Жы, жьы. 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 Жы, хьэмэ жьы? Жьы. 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 А. Kısa. Kısa harfi. Kısa A. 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 Иджыри зы. Söyle. Tahmin edin. A. Normal A. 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 Evet. Z. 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 Havlu. D. Değilmiş. D. D. Havlu. Cuma da nasıl yazılır? Cuma J. J. Ş. Пэжщ, ауэ сыт хуэдэ хьэрфыр? Ş. Кыш. J. Жы. Ş. Şıma.